pólskir innflytjendur fá lægri laun en Íslendingar í sömu störfum á vinnumarkaði hérlendis samkvæmt skýrslu sem miðstöð innflytjendarannsókna vann. Munurinn meiri hér en í Oslo og Kaupmannahöfn. Við ræðum þetta við skýrsluhöfund og pólska konu sem hér hefur búið í á annan áratug og starfar við kennslu. En við ætlum að fjalla eins og við sögðum áðan nýja rannsókn, nýja skýrslu sem komin út sem sýnir að pólverjar séu að fá talsvert lægri laun á Íslandi heldur en Íslendingar í sömu störfum. Og þær staðan sé talsvert verri hér en í samanburðarborgum sem miða við sem eru Oslo og Kaupmannahöfn. Gestir eru Hallfríður Þórarinsdóttir sem forstöðumaður Myrru eins og heitir. Og Donata Bukowska sem kennari og fagstjóri í nýbúadeild í Álfhólsskóla. Velkomnar báðar tvær. Takk fyrir. Kannski aðeins að byrja Hallfríður á þessari skýrslu því að þið miðstöð í innflytjenda rannsóknum, þið unnuð þessa skýrslu, þetta alþjóðleg skýrsla, svona miðað við hvernig niðurstöðurnar hafa verið kynntar í fjölmiðlum og eins og sagt frá í fréttum áðan og hefur verið sagt frá í dag. Mm-hmm. Það var nú kannski ekki erfitt að komast, að draga þá ályktun hvort að ástæðan sé, bara hrein og bein, mismunun eins og þetta lítur að nú það er ekki erfitt að stilla þessu upp öðruvísi. Nei, það er ekki erfitt en ég vil nú segja það sko til samnorræn rannsókn sem að styrkt var að norræn ráðherranefndinni heljarins mikil og umfangsmikil og við vorum að skoða sko innflytjendastrauminn frá mið- og austur-Evrópu til Norðurlandanna eftir stækkun ESB og sem að átti sér stað sko strauminn átti sér stað samfara sko efnahagsþenslu í Vestur-Evrópu. Skulum ekki gleyma því þannig við setjum bara hlutina í svona glóbalt eða hnattrænt samhengi. Mm-hmm. Og hluti af því var að skoða þessi mynstur búferlaflutninga í annars stað voru að skoða félagsleg undirboð þar að segja launakjör pólskra starfsmanna í þessum þremur höfuðborgum og svo í þriðja lagi voru að skoða ráðningaferli. Þar að segja og fókusera svolítið á starfsmannaleigurnar sem eru mjög algengt ráðningaform hjá pólskum starfsmönnum í borgunum. Launakjörin voru hluti af þessu, þessi félagslegu undirboð, það er alveg rétt. Það er ákaflega erfitt að draga í raun og veru aðrar ályktanir en þær, þar sem við bárum saman sko launakjör meðal sem sagt meðaltekjur kaupmátt laun í talin í pólska gjaldmiðlinum slóti eða svóti já svóti og þá eru þau lökust á í Reykjavík því miður þessa niðurstöður svona eins og þetta plasir við þér Donata þú er búið hér á landi í 13 ár kemur frá Pólandi kennari, er þetta eitthvað sem kemur óvart? Sko að mínu mati, ég get alveg trúað því að það er þannig að staða fólk sem talar ekki íslensku og vegna þess að tungumál skiptir svo miklu máli þegar við erum að tala um vinnu framboð og svona, ég get alveg ímynda mér að staða þetta er þannig. En sko, hver heldur að ástæðan sé, þú nefnir tungumálið, er það þá vegna þess að, það er, af því þetta er auðvitað að vera að bera saman sambærileg störf, er það vegna þess að fólk þá kannski þekkir ekki rétt sinn, gerir sér ekki grein fyrir því hvernig aðstæður eru á vinnumarkaði hér? Það getur líka haft áhrif auðvitað, það tekur tíma að, þú veist, að finna sig í nýju landi, það tekur tíma að læra tungumál. Það tekur tíma að kynna sér alls konar rétt og svo framvegis. Þannig, já, þetta getur haft áhrif. Mm. Þú veist, ég þekki líka, þú veist, fullt af pólverjum sem vinna og fá sömu laun og Íslendingar í sömu vinnu. En ég þekki líka fólk sem mjög lægstu laun. Þannig, auðvitað, ég veit að það tekur, eins og ég segi, það tekur tíma. Það hefur svolítið verið rætt um það í samhengi við þetta að þessi strípuðu taxtar eins og oft er talað þessi lágu laun sem að kannski hafa verið og eru í samningum og eru þar að leiðandi þetta löglegir en eru kannski, hafa kannski ekki verið, ég hvað að segja, Íslendingar hafa ekkert verið að vinna svo mikið af þessum strípuðu taxtum, þar að leiðandi kannski var þar komið tækifæri til þess að Já, það var það, greinilega, sko, það er ekki verið að brjóta lög. Mm-hmm. Lægstu taxtar er ekki, að borga lægstu taxtar er ekki lagabrot. Mm-hmm. Það er fullkomlega löglegt. Einu lögin, sko, lögin kjarasamninga kveða á að það megi ekki fara niður fyrir lægstu taxta í kjarasamningum. Og það sem gerist held ég núna, og það sem rannsóknin endurspeglar, er að það er farið eins lágt og mögulegt er. Sem að
kunnugir segja mér innan sko stéttarfélagana og bara fólk sem hefur mikla þekkingu á íslensku vinnumarkaði segir mér að það hefur aldrei tíðkast að brúka þessa lægstu taxta. Þannig, en svo kemur þetta nýja fólk hingað inn og það þekkir það ekki og það er vissulega þegar þú miðar við launin í heimalandinu, þá er þau hærri, skilurðu, og sérstaklega ef við reiknum förum til baka og fyrir hrun, við skulum ekki gleyma því að krónan hrundi næstíðum, sko, það var sko 50% verðfall á launum og þannig að þá voru þetta meiri tekjur vissulega fyrst og kannski ennþá ásættanlegri heldur en það varð, skilurðu. En svo þegar við reiknum líka yfir í kaupmáttin, að þá er kaupmátturinn hérna, þar launin eru miklu lægri og kaupmátturinn er líka sem sagt, helmingi rýrari heldur en hann er í Kaupmannahöfn og Oslo. Sko, krónutala segir ekki allt, til dæmis í Oslo eru hérna pólskir verkamenn eða pólskt starfsfólk að jafna að fá sem nemur 71 slóti á tíman og það við getum reiknað bara til hagræðinga með fjórum, það eru 2800 eða kannski 2500-600 á tíman, meðan það er 30 hér og það er 1200, það munar alltaf miklu og svo er helmingi minnast þegar færð fyrir krónunar þínar hér heldur en þar. Þannig að sko, þegar að það er horft á þetta svona og það er þetta skoðaðir pólverir eru skoðaðir sérstaklega vegna sem þeir eru fjölmennastir af innflytjendum á Íslandi og í Noregi og í Noregi líka heldur að þetta sé bara ekki svona hjá öðrum innflytjendum líka er það ekki nokkuð öðru það er væntar lengir munur á því hvernig staðan er hjá pólverjum og öðrum innflytjendum hvað heldur það? Ég held að það sé bara þannig. Ég get ekki ímyndað mér annað. Sérstaklega, þú veist, þetta ferli eins og ég myndi kalla það, þegar þú kemur hingað og þarf tíma til aðlaga svo svona. Þetta er alveg eins hjá öllum. Það er engin munur þarna. Við vitum að sumir eiga kannski erfiðara með að læra tungumál eða það eru kannski meiri svona menninga, það er meiri menningamunur en og svo getur verið erfiðara allast en ég get ekki ímyndað mér að það er eitthvað sérstaklega, þú veist, hjá pólverjum að þeir eru á lægstu launum og læri jafnvel en Íslendingar. Hvað heyrir þú á lönduðinum varandi þetta, pólverjum sem þú talar við? Ég meina, er þetta rætt, hefur þetta verið rætt svona, hefur þetta heyrt pólverjum að ræða það sérstaklega að þeir upplifið það þannig að þeim sé einhver leiti mismunað á vinnumarkanum? Er það þannig sem að þeir upplifið þetta og þið? Nei, allavega, þú veist, ekki þessum hóp sem ég er mikið í, þar sem ég umgjörnst fólki. Auðvitað, maður heyrir ýmsar raddir líka, en sko, þetta er allavega ekki hjá mínum kunningjum eða eitthvað, þetta er ekki neitt mikið rætt. Þú veist, ég er búin að vera það lengi hér að ég upplifi þetta ekki þannig og svo framvegis. En ég veit að það er, þú veist, ég veit að það er fullt af fólki og ég þekki fullt af fólki sem vinnur á lágum launum, sko. En það fyrir, sko, var þetta því að það eru auðvitað þannig þá að við rannsóknina, þá er launamurinn þetta mikill. Sko, hver hafa viðbrögð verkalýðshreyfingarinnar verið og skoðuðu það eitthvað að vitið hvers vegna þetta er svona? Er þetta eina ástæðan, er það niðurstaðan? Að hvað? Að ástæðan sé sú að þetta sé bara þannig að það sé verið að nýta sér þetta. Já, verkalýðshreyfingin hefur kannski ekki alveg haft svigrúm til að skoða þessa niðurstaðan mikill, þessu nýjar upplýsingar þannig að og ég bý bara eftir sko viðbrögðum frá þeim í raunverð það er sko þetta kallar á auðvitað einhver svör og ég held að kalli líka á þau svör að sko við erum að horfa að setja hlutin í samhengi innflytjendur eru sko bara nýir þetta er svo stutt saga og þetta gerist svo svakalega hratt hérna við erum komin í 9% hlutfall innflytjenda af íbúafjölda landsins á rúmum áratug það sem gerist á 40-50 árum í nágrannalöndunum skilur og þeir eru koma hingað og þeir fylla þessi láglauna störf
og rannsóknum okkar sýnir það að 20% af þessu fólki sem við töluðum við var háskólamenntað. Mm. Það var ekki að vinna sko, samkvæmt menntun sinni. 60% voru með iðn- og tæknimenntun og það er fólk sem er að skúra og er í bara verkamannavinnu. Mm. Og þá vakna auðvitað ýmsar spurningar eins og Donat er að segja, það er kannski tungumál orðilegur og annað það. En þá þessi vísbending sem við höfum hér það sem heitir á ensku segmented sko, labor market eða vinnumarkaður sem er sko, svona etnist hérna, lagskiptur eftir þjóðerni eða, eða sem sagt, já, innflytindagrúppum eða heimamenn, innflytindur og svo framvegis. Að það hlýtur að vekja upp spurningar þá og mér vitalega hefur það afskaplega lítið verið rannsakað hér og það eru sumar starfsgreinar þar sem að bara innflytindur eru orðnir nánast í meiri hluta og það er mjög fróðlegt að fá að sko, við að skoða svoleiðis hluti er það sem við viljum sjá. Viljum við sjá samfélag þar sem að það er að lesa í vinnumarkaðin svona. Hér eru tælendingar, hér eru pólverar, hér eru þessir. Þú veist, er það samfélag sem við viljum sjá? Og á þetta fólk einhverja möguleika, við hljótum að spyrja, hvar eru möguleikar á hreyfanleika? Og það er áskorunin sem að, sko, við komumstum að í þessari rannsókn að íslenskur vinnumarkaður eða reykvískur vinnumarkaður, þetta náðu nú bara til höfuðborgarsvæðisins, en það eru nú 2/3 landsmanna sem búa hérna nánast, að áskorunin er svo sko, að opna fyrir hreyfanleika. Og þá á ég við sko, hvað framgangsmöguleika eiga Pólverjar eða einhverjir aðrir innflytjendur á íslenskum vinnumarkaði. Þannig að þú, Donata, þú ert menntuð, kennaramenntuð í Póllandi, er það ekki? Jú. Og starfar sem kennari hér. Sko, það eru þetta og hefur oft verið rætt um það að það gangi illa fyrir innflytjendur að fá, ég til dæmis bara réttindi í þeirri starfsgrein sem þeir hafa menntað sig í og segðum ræði, sko, er það eitthvað sem þú finnum fyrir að gangi illa ennþá á Íslandi? Þetta fer eftir hvaða starfsgrein erum við að tala og það er, þú veist, það er spurning frá hvaða landi kemur maður og þú veist, auðvitað það er miklu auðveldara fyrir okkur Pólverja að fá námið okkar viðurkennt hér vegna þess að við erum orðin í Evrópusambandinu en löndin sem eru, segjum það, þú veist, ef maður kemur frá Brasilíu eða Afríku eða þú veist, þá er það miklu erfiðara. Sko, hjá mér var það þannig, það var ekki erfitt að fá námið mig viðurkennt, það tók ekki langan tíma þannig séð í kerfinu og eins og ég þekki aðra pólska kennara, það er ekki erfið heldur núna, þannig þetta er svona, svo er spurning með hjúkrunarfræðinga, þetta er alltaf spurning að bera saman, þú veist, nám úti og nám hér. Þú veist, hvað er maður búinn að læra þarna í háskólanum, hvort þetta samsvarar, þú veist, námsgreinum hér sem eru kenndar þarna í háskólanum á Íslandi eða ekki. Stundum þarf fólki að taka nokkra kursa til viðbótar hér á Íslandi til að geta, þú veist, fengið námið sitt viðurkend. Þetta er, eins og ég segi, þetta er misjafn. Sko, þú talaði verkalýðshreyfinguna og þeir var ekki búin að melta þetta. Er þetta samt ekki eitthvað sem að, hvað ég segja, þeim ætti að vera fullljóst? Er þetta ekki eitthvað sem ætti að vera nú þeirra borði alla daga þessar upplýsingar? Jú, ég er nú kannski ekki alveg rétt að mannskja til að svara því. Það er nú eiginlega, sko, þeir verða eiginlega að svara því. Ég veit ekki alveg hvað upplýsingu þeir hérna búa yfir. En væntanlega vita þeir að hvað kjörum fólkið er. Þannig að þeir ættu auðvitað að vita það. Ég hef fengið svolítið misjöfn viðbröð hjá þeim sem ég hef talað við innan sem sagt verkalýðshreyfingarnar. Sumum kemur þetta afskaplega mikið og óvart meðan aðrir hérna segja að þetta er alveg í takt við það sem ég vissi. Þannig að það er virðist vera svolítið upp og ofan sko. En þá hlýtur þetta líka að vera spurning að því að í mörgum starfsgreinum þá eru innflytjendur og þá Pólverjar í meirihluta orðnir ansi fjölmennir. Það kannski kristallast ekki tvoa mikið í verkalýðshreyfinguna. Vísu, Donata, verður að taka fram að maðurinn þinn er nú í stjórn verkalýðsfélags, en það eru ekki rosalega margir innflytjendur í stjórnum þessara stéttafélaga, þessara verkalýðshreyfinga á Íslandi. Heldur að það hafi ekki einhver áhrif? Þú veist, þetta er auðvitað ef það væru fleiri, þá er það, þú veist, það eru auka raddir, þá
þá heyrist meira í okkur, sko, eða fólki. En stéttafélags aðild Pólverja, eftir því sem rannsóknum okkar sýnir, hún er alveg á pari við stéttafélags aðild Íslendinga sem er einhver svo hæsta í heimi. Og það er 80% eitthvað svoleiðis og hún heldur var 85% eða eitthvað, hún er alveg ótrúlega há og svo er hún sko kynna 55% í Noregi og eitthvað staðar þarna á milli upp undir 65-70 í Danmörku minni eða hún sé. En það er líka athyglisvert að rannsóknin sýnir okkur að hérna flestir pólverjarnir þeir eru beinráðnir af atvinnurekanda. Sem þýðir það að þeir eru ekki ráðnir gegnum starfsmannaleigur eða ekki svona posted workers eða útsendir, hérna útsend vinnu frá heimalandinu er ekki. Niðurstaðan er svo að markaðurinn hérna að þetta sé stöðugri vinna sem þeir hafa hérna. Já, miklu stöðugri, sem beinráðanir sem þýðir það líka, þeir gangi stéttafélag, þeir hafa öll félagsleg réttindi, þannig að sem gerist líka og þannig að skipti sköpun þegar hruni dynur á okkur, að þá hafa þeir sko, þeir hafa réttindi til atvinnuleysisbóta, þeir hafa líka veikindaréttindi, þeir geta farið í fæðingarorlof og allt slíkt. Og þessu ber auðvitað að halda til haga. Þetta er það sem við getum í raun og veru stolt af að þarna er engin mismunun í gangi. En hvers vegna er svona mikill munur á því þeim fjölda innflytjenda sem eru hérna í gegnum starfsmannalegur heldur enn í þessum samanburðarborgum sem er starfsmannalegur? Það þarf kannski ekkit. Það er engin markaði fyrir starfsmannalegur? Það er engin markaði fyrir starfsmannalegur hér. Hann, sko, það eru nú alveg gífurlega átök starfsmannalegurnar, aðalega í tengslu við Kárahnjúka og svo hér á höfuðborgarsvæðinu og þenslusvæðunum á landinu. Það sem hann sprutt upp eins og gorkúlur og bara skúfið fyrir tæki út allan bæ og verkalsæfingin eða stéttafélögin unnu sko ötulega gegn slíkri starfsemi þar sem var verið að undirbjóða fólk og það voru þessi hérna félagslegu undirbóð sem að tíðkuðust mjög gjarnan. Og það var sem betur fyrir komið alveg í veg fyrir það með lagasetningu eftir ofboðsleg átök milli atvinnurekenda annars vegar og ákveðina pólitíkusa og stéttafélagana. Og það hafðist að lokum í gegn og það komu lög starfsmannaleigur. Það voru engin lög starfsmannaleigur fram til 1. februar 2006. Og þá var sem sagt var verið að hérna mismuna þeim stórlega eins og við munum frá Kárahnjúkum og víðar. Og það kom ég veg fyrir það og síðan sýnir það sig að í upphafi ársins 2008 leið og samdráttu verður þá er starfsemi þeirra þegar að minnka svo mikið. En hún var aldrei það stór. Hún var ekki nema brot af, sko, hún náði bara til erlendra starfsmanna og hún var ekki nema kannski, ég man ekki alveg þessar tölur, en í hæstalagi 10%. Við þurfum að fara að ljúka þess en Dóra í lokin. Kallar þetta ekki á það að, ég takist á við þetta. Þetta er augljóslega mikið bil sem að ég væntanlega er nú eitthvað sem við viljum ekki hafa. Þannig að mínu mati það endilega, það þarf að skoða þetta og þú veist og aðeins að spá í framkvæmdir hvernig eigum við að laga það. Ef það er þannig eins og þessi rannsókn sýnir okkur og segir, þá er það bara spurning hvernig eigum við að laga það. Ég þakku báðum kærlega fyrir komuna í Kastljós.